Horasma dihita saluhutna, ruasni huriani tuhatta na hinaholongan. Manotong mahita mamuji dohot pasangapon tuhatta si tolu sadai, na say makaholongi hita, na mangalehon asin ni roha, pangurupion dohot haluaon dihita, sahatu ari sadarion. Pupuji hami maho ali Tuhan, si tolu sada na mangalehon tiki parasian, dohot hari haluaon di hami na tinopami. Marharoroan sia tua taido ianggo holong ni roha na somar pangasi. Naeng miani dihita akan nong porsea di bagasan Yesus Kristus. Anggiat gabeti ruak kita tunah humaliak kita. Dibaheni ikon tahobasi dirita. Asatung di bagasan holong nasitong. Ima na nitonahon ni topik minggu sadarion. Pakobasion nagok holong. Atong tapuji ma debata ama ni tuata Yesus Kristus. Rap dohoton di porbadia. Marende mahita sian buku ende nomor 648 sangap di debata ama. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehovah, ianggo halak partigori, mangolu do binaheni parsihot na marhapor siaon, alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Say lehon jalapat tubuh ma dihami haporsiaon na sitong. Tabai ma haporsiaon nami ganup ari asalam togu. Lehon ma dihami holong ni roha na somar pangasi. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangolu. Asa marlas ni roha hami mambain lomo ni rohami. Say oloi ma pangidoan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende maita sian buku ende nomor 125 malas ni roha hitaon. Amen.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu patoluhon dung Trinitatis sadarion. Ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiaon hari minggui. Dina onom ari ma ulah hamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianani Jahoba debatamdui. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pe, na mengembati hutam. Ay dina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papitohoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradianani jala diparbadiai. Dia do lapatani. Odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna. Atong rap magido gogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na umpartu patimi. Amin. Marende mahita sian buku India nomor 688 Tuhan. Tatopo ti madosata nagurangi tu adopani debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi roha na sumurung, na pungudo hami di jolom martang yang tuho, dada mangasahon hati guran nami, na mangasahon asini roham nagunangi do. Ale Tuhan debata, amanami parasini roha, natuki dohami nuaing dia dopami, marningot godang ni dosa dohot pangalusion nami di hatam. Jojok do dang hupatuduhon hami diri nami, songon akan aposo ni debata, akan mabahen pertutuhan tahe huulahon hami, gabe olo do hami hasurahan. Ale Tuhan, asima roham di hami, saya tangihon mahami, jala urupi mangulahon lomo ni roham. Saya asima roham mida sandok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamuba roha, dohot pangalahon nami. Ale Tuhan nami, para si roha na sumurung, paluas mahami marroha na ture, di bagasan habengeton, godang di hamamasa ni akka haporsuhon, asu saat dohot hagugutan, uhut ajari mahami di bagasan hatumanon, parbinotoan, lambas ni roha dohot habasaron, di bagasan tondi parbadia, dohot di bagasan holong ni roha naso marpangaci, asatung sikop asini roham, jala sesa nang dosa nami. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringo tu hasesa ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba, nunga polau pasisi aka panglosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam, say mulak mahotu ahu, ay ahu do si paluako. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende maita sian buku ende nomor 560 sia, o debata tunglongang do rohaku. Hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion, tersurat di Job pidu 38, mamuka sian ayat sada, satro di ayat 10 sada. Dungi Roma alus ni Jahoba tu si Job marhite sian haba-haba, nin nama. Isedo ibana nanaing paholum tutupan marhite sian pakatayon na somar panimbangon. Wah hosi magotingmu songon bawa, aidung do nanaing suku honok kutuho, asa honian mengajari ahu. Di dia doho uju au paujakon tanoon, pabua mai molotung sikop panimbangan ni roham. Ise ulaning mambahen suat-suat na najolo, peak botoon mudoi, manang ise ulaning pagistang hotang pamalok di atasna. Di atas ni aha ulaning ditanom hajongjongan ni akad yang na pertunggul, ise ulaning mamiakon batu parsuhina. Ujurap mamuji-muji ahu aka bitang sidongdong jala marolop-olop sude anak ni debata. Ise ulaning manutup laut marhite sian akapitu uju digusang na ruar sian bortian. Uju ahu majadion obun bahen pahanna, dohot haholomon bahen lilitna. Uju au mamuhul parbalohana di atasna, jala hupahot di ibana rasang-rasang dohot pitu. Laos hudok ma, itap niot doho jadi ro, jaladang jadi salpuanmu. Ikon di sondo sulon gusang-gusang ni aka galumbangmu. Ido sahatna, martua do aka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Marende maita sian buku ende nomor 140, Girgir Mahamu. You
hatindakon ma haporsiotai songon na hinatindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahitamandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso atu dosan na tumapalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imanan tinobuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditano na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Martang yang mahita. Debata Jehovah ama nami nahu tadahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau liate dohot puji-pujian ma disobahon rohanami tuhu aliamang. Ala diperhatopot rohanami balgani holong ni roham. Dohot asin ni roham namang iring-iring. Lakka dohot ngulu nami. Boy hami marhahi pason satu manuguton. Majalo ari na tiur. Ari nai baru na pinasahatmu Tuhami. Laus di pataruho rohami aliamang marhiti asin roham. Marpungu. Laho mamuji pasangapoko. Di minggu na pinarbadi amon. Alani aliamang. Jong-jong ima. Parpunguan namio. Todim di parbadia ma namian di roha dot pikiran nami. Warmu mana marsangap. Marhite parmingguan nami di manogot niarion. Maulati marihole emang perdenggan basa. Hutangnya kok kami ma tujulom. Sudi ruas ni huriam. Manang nadidia penuaing. Ali amang pasu-pasu na sida. Molo tungarong namar habot ni roha. Ho namar guguyhon. Molo tungarong namarsak. Homa ali amang namadoni. Suak songoni akan namarsahit pe. Tuhoro pasahaton nami asaho. Nama masu-masu obat dot pangobati asa dapat nasida hamalumon ni sait sa perdagingon nasida. Suak songoni manang sudi ruas ni huriam halak Kristen manang ngadidia pinuaing patupahon permingguan pamujian pasangapoko dongani jala pasu-pasu padau sian hagut turun. Boy marsonak-sonang marlas ni roha ruas ni huriam. Pasahaton pamujion na tujulom di minggu na pinarambadian mon. Hutangnya ko kami ng pamareta nami. Asaho na marguguyhon pamareta nami siya tingkat bargijang sa hatu daerah. Di na mga dupi hamaolon di partikyanon. Ima sorimago kopit sa pulusia. Ali amang pardinggan basa, ajar-ajari pamareta nami, asaboy na sila mampu mengatasi masalah alani wabah penyakiton. Songoni hinang akka para medis, toktong pergugoy na sida, laho melayani sudi akan namarsahit,
alani nahona COVID. Pasu-pasu akan nahona COVID ali amang unang madeli na sida alay bugoy majalo hay pason tujulanon alani naung dileoko guguto na sida malua siyan parmaran suak songoni nang akan na mangobati na sida margugu jaladang doho tartular alani sahidi jalaboy malas niroha melayani akka na marsahid. Utangnya ko kami nang sudi perhaladoni huriam asa melayani makubasi di bagasan holong nasyakoi. Aliamang perdinggan basa utangnya ko kami donang sudi keluarga Kristen yang akon nami nari persikolan siya tingkat SD, SMP, SMA 1 perguruan tinggi atong menghadapi hamaulon menghadapi pembelajaran marhite daring nang tatap muka terbatas. Aliamang toktong ma dongani akayan akon nami asa margugo na sida aido generasi ni bangsoon nang generasi ni huriam aso nang mago na sida lalap di parlalapan. Hutangnya ko kami ma nang sudi na masa nahuadopi hami di partikianon asa tuhoma aliamang habauran ni jala patupomo maharamion di sude panguluan ni sude akana pinarhamalmu dohot sude akka jolma nang ni hokokmu satokin na aliamang perdinggan basa tangihonon nami ma hatam manay katolhason ni napasom tadim tadi parbadiyay ma namian di bagasan roha nami asa ukap roha dohot tangi hami ubegi hatam jalahuat tusi hami hasitongan ni baritami pargugoy para sahalay na pasom sahat ma baritam di tonga-tonga nami jalahulaw kami may di padalanan ni ngolo nami sa saat malumandirham tuhami jaloma tangiang pangiduan namion nahusobaw kami mga sahon guar ni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marende maita sian buku ende nomor 710 onom huhut tapasat ma pilihan sadaa dohot sadabe.
Dameni debata na sungurung sian saluhut na roha. Ima mangaramo tiaka ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata, hatani debata di minggu tolu dung Trinitatis, imana tarsurat di buku ni 2 Korin, onom ayat 1 sahatu 10. Songonom mahata ni Tuhata, hujahama tuhita saluhutna, dinggan ma tapai hutihut di bagasan rohata. Namangapoi dohami akadongan pangula, asa unang magopo pajaloom muna dia sini rohani debata. Ay didokdong, ditiki parasia doho hutangihon, jala diari haluau doho huurupi, nuaing matongon tiki parasian, nuaing maari haluaoni. Dang mangalehon partuktuhan hami diagia ahapi, asa unang hasurahan tohonan nami. Dinasaluhut hupatudoh kami diri nami songon akka naposo ni debata. Di bagasan habengeton godang, di bagasan akka hapursuhon, hasusaan, dohot hagogotan. Dinahona pukul, dinatarhurung, di bagasan haguturon, di halojaon, di makarni mata, di parpuasaon, di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotoan, labas ni roha, dohot habasaron, di bagasan todi parbadia, di bagasan holong ni roha naso marpangaci. Di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagogoon ni debata, marhite-hite sinjata hatigoran di siamun, dohot habirang. Mamulus sian hasangapon, dohot haleaon, sian barita na roa, dohot barita na denggan. Songon akka na mangaliluhon, hape parsitong do. Songon akka na so tinada, hape na tinada do. Songon na naing mati, hape na mangulu. Songon akka na binunu, alay dada na mate. Songon akka na marsak, alay toktong do parroha nalas. Songon akka na pugos, alay torop do di pamora. Songon naso paradongan, hape saluhut do di gomgom. Ido sahatna. Dongan sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus. Songon halak Kristen hita, si ihuton Kristus, adong do na ikon tubuh, jalasuan di bagasan rohata, nang di bagasan nguluta, bahkan adong kesadaran secara nyata. Taringo tu hadiriata, memang halak Kristeni, halak naporseai, akka naniasiani debata. Halak naporsea na hinaholongan ni debata. Asido rohani debata di bagasan ngoluta, jaladang hasuhatan dang habilangan holong ni rohani debata di bagasan ngoluta. Patarmay, marhiti hamamati ni Tuhan Yesus, laho manubus hita sian dosa. Asini rohani debatado, na mangalehon haluaon tu hita marhite hamamate ni Tuhan Yesus, haheheon ni Tuhan Yesus, laos ido si barita honota barita nauli, na ikon si pasahatot tatu sadok portibion. Dada holan tu halak na soporsea, alay doho do tu akan halak na madok diri na Kristen, ala godang do halak Kristen, Kristen KTP, Kristen tanpa pertobatan. Godang do halak Kristen,
Kristen ibana alamangi hutun hapor seaon ni natorasna jaladang takas panadaonna pakapor seonna Tuhan ima si palua. Alani hamu amang dota muinang songon halak nama jalo asini roha. Naniasian ni debata. Dipaingot hata ni debata do tu hita marhiti turpukon tolu. Naparjolo tapar yang ma asi ni rohani debata. Unang magopo, unang marisuang, unang dipaswasaeon aasi ni rohani debata natung masebalga dipasahat tu hita. Ay argado hita, argado ngoluta, argado hosata. Laos na adong di bagasan ngoluton na adong dihitaon, ganup na adong dihita, si lehon-lehon ni debatadoy. Si lehon-lehon na balgadoy. Alaninon asa unang marisuang, asiniroha ni debata, unang marisuang. Si lehon-lehon ni debata natajalo di bagasan ngoluta, asa marsitutu mahita, mabarita hosta, tuganup humaliangta. Asa unang magopo haluaoni, unang magopo barita na ulii, asa unang mga gopo asiniroha ni debatai, ikon di bagasan parsitutuo dohita mamaritahon barita na uli, naung tajalo, naung tatangihon, tuganup. Tarlumobi ma, di lingkungan keluarga, na jonok tuhita, mangararat ma, tu hobar jabu, tu lingkungan parkarecuan, sahat ma, tu nauni versal. Asadang holan dihita, barita haluauni, dang holan dihita asini rohai, kasih karunia Tuhan bukan hanya untuk kita sendiri, tapi harus diberikan kepada orang lain. Ido asa unang marisuang, asini rohani debata. Dia manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Say dihasi holi, jala di hari koto jolmado haluaon. Bahkan ala nirikot ni haluaonon, say dilului do dalan, asa malua ibana, sian uhum ala ni dosay. Marhite na mga saon hagugon na sa diri, marhite na mangulahon manang marpangalaho na dinggan, manang istilah beramal. Jala dihirim do, marhite pangulahon na nadinggani, boy malua ibana siyan uhum ala ni dosay. Hape hata ni debata madok, tung masay takas, tegas, bagas do paingotok kita. Ternyata pangulahon na dinggan, tidak menjamin haluaon. Perbuatan baik hanya bagaikan memakai pakaian compang camping. Asinirohan iba debata ima silehon-lehon. Pangatusion si lehon-lehon tidak hanya sebatas si lehon-lehon. Alino bagas ima asinirohan ni debata ima kuasa ilahi yang memberdayakan. Kuasa ilahi na masuk tuhita molotajak ko ni gabi diberdayahon mahita laho mangulahon hay baruon patupahon hay baruon di bagasan dirita. Asini roha ni debata majamoton roha ng pikirata asa maluas yan hapariron na pait. Asa maluas yan hagugutan ni ngulu. Asini roha ni debata patauh kita mengendalikan perasaan-perasaan, perasaan marah, perasaan senang, perasaan benci dikendalikan molo digohi asi ni rohani debata. Napaduahon parhase yang tiki, mamake tiki dohot dinggan. Amanginang tiki parasiat donuain ari haluaon.
kairos, kesempatan yang baik, saat yang tepat. Ido nuain. Titikiodo tiki parasiani dang marsogot. Nuain do. Sadarion. Alaninon dang taboto ahana masa di hari marsogot. Dang taboto di dia hita marsogot. Alai bican sa di hari sadarion di tikiot nuain. Parhase yang tiki. Nungata jalo haluaon. Unang magopo haluaw ni. Parhase yang unang adong mabuat haluaw ni siyan hita. Unang adong mabuat asin ni rohai siyan hita. Alani parhase yang tiki. Hangoluhon haluaw ni. Hangoluhon asin ni rohai. Marhiti. Aka pangulaon nadinggan hobar tulomoni rohani debata. Napa tuluhon? Marhobas ma. Sian nasaroha. Marhobas songon parhobas ni debata. Apostel Paulus diturpukon. Dilehon do tiruan dihita. Di hajongjokon ibana do hadirionna songon parhobas ni debata. Didok do manang ahape na niulana. Manang ahape na hinatahonna. Manang ahape na pinabuana na hinajongjokononna. Sa luhut nai holan patuduhon maka tidakkon hadirion songon parhobas ni debata. Parhobas sitiruon contoh yang patut diteladani. Idu amang dota muinang. Molo tapa jongjong diri taon songon parhobas ni debata. Na parjolo sahali na taula ima. Holan tau pasangapon debata. Manang aha na taula. Sa luhut na laho mangasahon diri. Gabe dauma sian hita. Patujolohon hadiriota. Menginginkan hasangapon pribadi. Dauma siak kita. Ala memang parhobas ni debata. Molo parhobas ni debata na paduahon. Margogo maibana. Mangula maibana. Holan mangasahon. Asini rohani debata. Asa manang ahan na nyula ni halak sa halak parhobas ni debata. Sa luhut na sesuai dengan ketentuan koridor. Tuntunan arahan ni debata. Asa dangbo ibana mangula maluasian nang niaturhon ni debata. Ido na patuluhon molo jupang pe hamaolon dang gabi tubuh padelean. Molo tarajumi parhobas ni debata do hita. Manang jupang pe aka tantangan, hambatan, hamaolon dan gabi madele alai tetap semangat. Dan menjadikan hambatan tantangan lompatan untuk lebih baik lagi. Tantangan menjadi pengalaman guru untuk berbuat yang lebih baik lagi. Ido parhobas ni debata yang diperlengkapi oleh Tuhan. Alanido saluhut na hita amang do tamuinang parhobas ni debata do hita. Na mangolu do hita songon parhobas ni debata. Taula maaka na denggan. Taula maaka na gabi hasangapon di goar ni debata. Padau aka ungut-ungut. Ulauta ala nunga tajalo asin ni rohani debata. Nunga tajalo haluaun sian debata. Songon parhobas ulauta mamaritahon asini rohani debata. Mamaritahon haluaun. Dada ulaun murah tanpa hambatan dan tantangan. Dipaingot doi. Alai ulaun dengan berbagai tantangan. Satu hal nagabi jaminan dihita. Tuhan
senantiasa memperlengkapi. Songon na pinamasa ni debata di Apostel Paulus na posonay laos ido na gabi jaminan dihita halak na porsea. Mamaritahon asin ni rohan ni debata, mamaritahon aluhaluaon na siyan debata, kita diperlengkapi, kita ditemani, dipatau, diramoti, didongani, dan diloas hita. Mardalan sadiri alani. Holan mengarajumi diri parhobas ni debata. Jupang madisi parsitutuon parsihohoton mangido pangurupion nasian debata. Pasahat haluaw ni. Songon halak ng majalo haluaon. Amin. Mauliatima Tuhan nami, digohi asini roham dohami, nunga digohi haluaon, nasian Tuhan Yesus hami, songon parhobas ni debata, ikon barita honon nami, pasahaton nami, haluaon asini roha, tudongan nami ganok, alani Tuhan, parbohali hami, ditongani ragam akatantangan, hambatan, na ikon si adopan nami, di na mamaritahon asini roham, todim todi porbadiaima, manggohi hami, huwa kami asini rohami, barita haluauni, tuganup dongan nami, di tonga-tonga ni kesulitan, hinorhon ni pandemi COVID-19. Tuhan, margogo mahami, di bagasan asi dohot holong ni roham. Amin. Mare de mahita sian buku de nomor 770, saya patau maau Tuhan buhut papungu pilihan paduahon. Maula tema di tuhata na mangalehon hata na dihitam di minggu sadarion. Asa tung takas hita gabi tiruan, songon akan naposo ni debata. Marhobas mahita di akadongata, jala digohi holong ni roha. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, gabi tiruan tuna humaliang hami. O tapi siyan hami parangi na mambahin partuktuhan, asa unang hasurahan agya isi siyan hami. Diragam ni si parukil honota di hasianganon, neng manok tong hita di bagasan hata hasitongan,
di bagasan hagogoon ni debata. Marhite-hite sinjata hati goran di siamun, dohot habirang. Toktong mahita jolma na mangulu, dada na mate. Toktong ma parohan alas di bagasan las ni roha, sian Tuhani. Tapasahat mapeliata tuhara jaun ni debata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasat hami masian na nilhom mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanun. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Shalom.